Eastern Range Bokajan Forest atum humthom thengpi kanghuver a-truck kenepdunlong pusi birta longpon. Birta kelongpon ateng ke Hidipi Dillai havar malom penang ajir kedingklui pen ingnam athengpi inghusi thengpi thengphrang virkoilo pu pen ingnam raikom mate forest atum birta enbomsi pangdenbomlo. Thik lapuson apor ahut kaiketa kacheroktok pen dosi Jangmi pon niphai 29 arni adap porphai 10 apor malom truck humthom thengpi kanghu pen karthang Angle Station adung Miso Longjon malom kepasang prong joijoi pen birta longsi ingnam raikom atum adim palidunsi nepdun cheklo. Keneplong humthom thengpi kanghu a-truck adim pen vansi Bokajan Forest Range asai hem along biponsi lakhaponlo. Kadokave pangrumpet thengpi abeng beng 40 an longponlo. Lapen hithi along ador lakh 5 an dak ador doji pusi chinipon. Labangso asai along ACF Pranab Terang kapinkhatpon ateng Forest Ranger Nixon Ronghang lapen ari sangho atum kacherap kacheto pen ajoksi pachunponlonglo pusi birta longponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.